Simaani, pɔi ka m mini a ti di fiila kasi to, shee a yiɣisi zani ka kpe buɣili kpɛm wulaayi shinshɛɣu ni ti su mɔɣu. A yɛn bipuɣimbila maa dan zaŋ o n-ti buɣili yaa tuuni, n-zaŋ o ti buɣili Azima. Ka zaŋ o ti buɣili sampani. Rakiba, zommi nambɔɣu kamani a ni zɔri a biɛli nambɔɣu shɛm. Chɛɣu n-zaŋ a yihi dunia takahi ŋɔ, chɛɣu n-zaŋ a yo samli, faammi bahi Naawuni zuɣu. Bɔ ka ti bɔri mɔɣu ŋɔ sunsuuni ŋɔ? Man pun yɛl a ni n zaŋmi na kpe nti ti wuhi tab yurilim. Abba, ka yin kɔŋ wuhi ma yurilim, ka bi wuhi ma yurilim maa yaha, ka zaŋ ma na mɔɣu sunsuuni ni a ti wuhi ma yurilim. Simaani, bɔ n-tahi a na kpe Simaani? Yawɛ bɔri laɣiri, laɣifu din ka Naawuni. Gaafara ni ni boli a m biɛli maa. Hakim, mɔɣu ŋɔ ni, n naan tooi yeegi n liiga ka m mina ka ti va, amaa n jemi ni n niŋ ka a ku ma. Zɔri, je ka a yina, wula alaafee?